text mi phone wid dem fuckery wriggle, wriggle and rhyme. Stop text wi phone, wi know seh a yuh. No, no, no. I'm not A. Yes, yuh A, A for all that. And wi nah do no investigation neither. A di SBI. It's called the FBI, my friend. Yo, a di FBI do dem sitten deh. Wi nah have no time a look up and down and a try find out who's A. A yuh? I'm not the person that has been texting you guys. It's not me. A gyal a lie yuh. Dem tek mi Gucci purse and lick already, yuh know. Get rid a di gyal fi yuh man. Wi know seh a yuh. Cut it out. Wi nuh want no text from yuh. There's no anonymous. Yuh a di anonymous. Unu waan go, unu waan beat her? And wi a go tell Cheryl next man seh yuh and Donovan deh inna cohorts and yuh did do this to Cheryl. No, Donovan is not involved in this. Weh a business if him nuh deh inna it? Him deh inna it? No. This friend group wasn't even it anyway, 'cause you're not that girl. Yeah, you guys, you calm down yourself, eh? A matter of fact,